Zdravíčko lidí, při mým dalším videu. Teď vlastně začínám úplně co jiné, je to VOV. Tady mám jeho kamaráda Kristiana, který má spravený mikrofon. Ahoj. Dobrá, a jsem tu zase já. Tak můžeme začít prvním questem. Jsme obidva Tauroni, vlastně Warriorové. No, začít skoro ani, že Vovko vůbec nevím hrát skoro. Tak, větší pán to bude Kristian, než já. Tak. Už ten quest mi načítá, dobré, máme to. Tak, tenhle server se vlastně odkoukal od Minecraftáka. Včera vlastně ukázal na jeho toho kanálu Gamecrafták, tak jsem ho si ho podíval, no zaujal mě, řekl jsem to Kristianovi a ten souhlasil, tak jsme to začali hrát vlastně, dalo by se říct. No a vlastně je to jenom server beta, jako úplné spustěný bude až nevím kdy, možná za 2 za měsíc, ale nic se nestane. Minecrafták vravil, že aj keď sa spustí na ostro potom neskôr, tak stejně vaše postavy tam zostanú, nijako sa nevymažu, tak dalo by sa povedať, že budeme mať popredu toto, budeme urobení než ostatní ľudia. No a čo by ťa sa takého dovedel? No že tento server vlastne je, hrá sa na Burning. Nie je to klasické ako Lich King alebo Cataclysm, je to Burning, prvé Vovko vlastne by sa dalo povedať. No, nie je to. To je jedno. Ja som ho mal ako prvé Vovko. Neber mi všetko. Kokos je 2-2. Ja to chcem. Ja si neber iného, neber si toho vtaka jedného. Ježiš, to nie sú skoro, a je tu, dobre. A vypadá dobre, expení. Vlastne. Ide fajn. Tenhle server byl zapnutý včera večer, no a fakt na ostro nevím, kdy to bude, možno ještě Minecraft vravil, že poví, kdy to bude na ostro. Je tu takováhle věc jedna dobrá, že aj oznamoval sám, že když nějaký quest nebudete vědět nebo něco takového podobného, tak máte nové napísat jako tom, jak by jsem to řekl, nějakým adminu, alebo nevím, jak by se jich pomenoval. No a prostě když jim napíšete okolo nějakého questu, tak vám v klíde odpíšou. Vždycky vravil, že tu aspoň jeden bude a včera Krafak sa ptal na jeden quest a normálně mu hned odpsali. No a normálka. Tak to určitě bude vyhovovat nám, lebo když nebudeme vědět, radosti se optáme. Dál, bude se to asi jenom do 70, že Kristian? Expert? Můžu rovno říct, že žádná 80, vlastně jenom 70. No a co? Snad přijdete na tenhle server. A jak se vám bude líbit tohle video, že popředu, tak mi dejte odběr a lajky, alebo aspoň komentujte. Hlavně odběr, a tak aspoň komentár alebo like, aspoň dáš to dobrý komentár, než jako, že se vám to nepáčí. No, tak zrobíme tento quest, mě už chýbá len po jednej věci. No a půjdeme odozdať quest. Čože? Máš už 7 zo 7? Počkej, 7 zo 7 práve mám teraz, môžem ísť. Máš? Aha. Dobre, poďme. Ja tady mám nejaké. Čo to robí také, že máš dole také vykričníky? No? Ja, to iba počúka, iba nie. Ja dávam vždycky OK pod tým hneď. No hej, tak. Tak, a vlastne mám toto, padla mi toto. Jak by som tomu povedal. Na ty ruky, nie rukavice, ale ako keby také druhé. No, brisky. No, 25 amor. No. Ty, normálne už idem 70 zložiť jedno. No, no. Ešte vypadáme. Jasne, ako dvaja teplí. Dobre, snad bude aspoň další level. Tak, vyberu si rukavice. A jsem trojka, rukavice, super, teď ladí lépe. Okej, Dobre, bereme další úkol, počkej. Jaký bereš, ten The Hunt, obidva mám zobrať? Hej, a ešte tu je nejaký tretí otocca. Dobre, počkaj, to mám rovno delice, alebo musím nechať, až mi ty písmenka ukazujú? Ja tu mám vypnuté. Nechaj, nech to obnáčite. A to jak vypneš? Že nie. No, ty si fakt dobrý. Dá som si zrobiť. To je jedno, ako ja počkám, budeš musieť na mňa vždycky ale počkať trošku. Ja to mám instant, nevedia. Hej. Ja si chcel zebrať teraz ten tretí questík. Znáš ty questy snad, ne? Hej, všetky. Asi. Asi tak inak napíšeme.
Hej, poď sa vytrénovať, predaj veci a poď sa vytrénovať. Hej, idem, počkaj. U koho predám niečo? Počkaj, tady ne. Tady sú kováři, u nich to predám. Tak. Toto. Takto, nic. Dobre, mám. Počkaj, ale ešte tu mám questík. Koľko máš? Čo? Bodov. Goldov, jaj? Som počul bodov. 86 bronzových, veľa. Tu idem odovzdať ten. Mne nevidie to. Snad mi niečo vidia aspoň. Pár veci. Ty kokšo! Iba takáto, iba jedna vec mi vyšla. Nepôjdeme za ním. Počkaj, ja si musím aktivovať to kužľu ešte. Počkaj, ja aktivujem bars ešte musím. OK, počkaj, teraz kuzla pčko. Počkaj, hneď pôjdem, počkaj iba. Tady, tohle. Dobre, môžeme ísť. Teraz aké sú questy mám ešte? Počkaj. Ešte tu mi ukazuje nejaký quest. To nie, poď tuto. Odovzdať. Jaj, aha hej. Už vidím na mape. Úplne, a tu sa dajú, a tu sú ešte addony? Hej, sami ide veci. A tak ako dobre sú urobené, stejne. Keď sa pozrieš M-ko na mapu, to máš vysvetlené tie otázničky, všetko. Hej. To čo je za quest? Nie je to taký quest, že jej to dáš a potom musíš zobrať ešte od nej pivo a zaviesť potom do tej vesnice? Asi hej. Hej, a keď budeš ďaleko, tak daj iba, vidíš dole ten otáznik. Jaký? Jo, no? No tak klikni na ňo, ale keď budeš ďaleko od domova. No? A popíš tam to charakter stav. Jo, mám. No, tak klikni na to a potom daj auto unstart, ale nie teraz, až keď budeš ďaleko od domu, hej? A čo to ako urobí? To ti port neťahne tam. Chlapi, čo je? Ty kokšo, čo mi to robí? Tieto fľašky zebe. No a mi to nejde. U nej, ja som pobral questy. Hej? No? A mi to, ty vogo, ako keď si to ty odobral a ako keby mne sa to splnilo. Máš to teda? Nemám. Mne tu a v dedine mi teraz ukazuje, že mám niečo odniesť. Ja neviem, či to je to grupov, alebo čo to robí. Asi je. Ty kokos. No tak ako ja chcem urobiť nejaký quest ešte. Nechýbajú ti tam nejaké questy, máš tam ešte nejaké... Mám trojka The Hubble Task, trojka The Hunt Contention, 0 z 10 a potom Break Sharpens. To mám... Máš vykričník? Jako? Máš ešte nejaký vykričník? Iba červeným. A ty dva úkoly mám normálne už žltým. Neviem. Skús to odovzdať ty. Neviem. Áno, ty kokšo, inak to nechápem. Ešte od tohoto som si nezebral úkol, tuto vnútri. No to preto ty chuj. A ja nie som chuj. Ja vedia. Počkaj, si tam musím zájsť. A tak ostatní questy kde ešte posplňam? Sáne tých filtrov. Ja aj tuto, tí kostičky, to znamená vlastne tí kostičky, kde mám zabíjať tí obludy, ne? Jaj, tak už som pochopil, kde sú tí ostatné questy. Počkaj, tak zajdeme ešte tuto. Počkaj, dobre. Tak ideme. Zajdeme tam ešte raz, dobre? No, môžu popředu povedať, že pomaly budeme končiť týmhle videu, ale hneď budú točiť ďalší. Vlastne udělám aspoň ešte jeden díl, rovno to hodím na YouTube, no a snad se podívate. Nebude ešte niekto s nami hrať? Čo, kto? Niekto nebude hrať s nami. Ja neviem, jak chce niekoho ešte. Gamerman? Mne to je jedno, alebo, ja neviem. No ešte vám môžu rovno říct, že už vím, co budu dál točiť. Bude to Lineage 2, bude na oficiální server, dosť těžký, řekli mi moji kamarádi, ale že mi pomůžou s tým dosť. Tak to jsem rád vlastne. No a co by som takého dál ešte mohl takovo tým říct, no. Možno, že to bude aj Christian hrát, ale to vám říct teď nevím. Bude to ale ešte chvíli trvat, budu muset upgradeovat ještě Lineage. To bude skoro trvat den, od zítra to začnu dělat.
lebo dneska se mi nechce ještě a musím se ještě s jedním kamarádem dohodnout vlastně okolo toho Lineageu, ako čo. No a od zajtra začnem asi až upgradeovat, tak možno až po zajtra začnem. Nevím, kamarádi vravia, že jim to necelý deň trvalo upgradeovat, no ale že potom si užiješ dost tu hru. Nevím, jak to chce aj Kristian s námi hrať. Ideš hrať potom to s námi? Prečo asi nie? Si láma. Ty si ale. A natočíme ještě Minecraft? Jako? Jasně, budeme točit Minecraft. Dostal jsem komentáře, děkuji za ně. Vlastně, že mám jít do Endermanové zeme, Endermanské země. Tak to splním, já jsem řekl v minulém videu vlastně, že půjdu do Endermanové země, jak mi napíšete. Dostal jsem komentáře nějak 7, 8, možno i 9, možná ještě nějaké přijdou, budu jenom rád. A řekli mi, tak půjdu. No a na jaký server půjde? No na tým, čo hrávam, tam je Endermanská zem. Já si myslím, že čo 8 maximálně tam hráte? No, No hej, ale teraz je celý lesne, to je dokážem. tak to musíme stihnout. Alebo půjdem, alebo si jinak urobím v singleplayerku a zahrám to v singleplayerku. Dobre, budeme tímhle videem končit vlastně. Ale pokud jsme mohli jít na jiný server, jasně? No můžeme potom, jasně. Ale jako v Minecraftu, ne? No, tak. Jasně. Dobre, tak. Budeme končit. Tak. Děkuji za pozornost a nazdar. Ahoj.